impormasyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Sa tuyang mga paraantabay, ngunya na aga, ngunyan po, yao naman kita sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So mag-iiribahan po kita sa laog nin sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 po unin udto digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa Giraray. Inipuan sa Indong kairiba sa radyo si Bem Romano Birango. So sana po, day po kita magliwat ki istasyon taigwa kitangon niya na importanteng pag-urulay-ulayan digdi sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Ano po? So alas 11:05 na ngunyan hanggang alas 12 po kita ninudto. Kang nakaaging bulan baga, igwa kitang yaon man kita digdi sa siring na oras, alas 11 hanggang alas 12 ninudto. Every first Friday of the month po kita. Ano po? So kan sarong simana, pinag-urulay-ulayan ta itong tungkol sa mga educational supplies, so mga presyo, dahil kang Lunes baga po, nagpuuna so sa tuyang ireskwelahan kang mga estudyante, lalong-lalo na sa mga nasa government schools, public schools. So kang Friday, first Friday kang bulan na Hulyo, iyon na po ito supig diskutirta so mga presyo, ka mga school supplies, tapos so mga guides ta, mga tips para sa satuyang mga consumers, lalong-lalo na sa pamamakal ninda kang mga school supplies kang mga kaakian. So ngunyan na Biyernes, August 2, 2024, igwa naman kitang sarong pag-urulay-ulayan na sarong batas na pig-implementar kang DTI, bako sa nakang DTI ko di igwama na ibang ahensya ki gobyerno, ahensya nin gobyerno na nag-iimplementar man kaining batas ta ini. So iyo po ini ang inaapod tang Price Act. Ano po? Price Act. So pag sinabing Price Act po, bako sana si DTI ang implementing agency. Yaon man po dyan so iba-ibang ahensya na taod-taod po i-mention ta iyan kung ano itong mga iba pang ahensya na nag-i-implement ka ning Price Act na ini. Ano po? Kasi minsan baga po paguna ta pirmisa na si DTI, no, ay gwa kitang mga inaapod na mga basic and prime commodities. Ito pong mga basic and prime commodities na ito, may kanya-kanya man din na jurisdiction ang bawat ahensya. So dahil iyan po ang satuyang pag-uulay-ulayan ngunyan na aga digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, ang makakaiba tangon yan po para makipag-ulay-ulay sa tuya, yaong po digdi kaiba ko sa istasyon si Ralph po, si Sir Ralph, ang samuya pong Senior Trade Industry Development Specialist, and at the same time po saro siya sa mga mediation officer sa DTI Region 5. Sir Ralph, maray na aga, bation ta po ang sa tuyang mga paraantabay digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Maray na aga man po, Miss Bem, and para po sa mga aga po paradamo, maray na aga po. So sana po daw punta pong maray niyo pong topic ni muna na aga about sa Price Act. Sigurado po takon ka mo maupunan niya na. Very much po. Okay. Okay, so yan po, ano po, dakol kitang pag-urulay-ulayan ngunya na aga. Manungod digdi sa nasambit kong Price Act na pigi-implementar po kan sa moyang ahensya kang Department of Trade and Industry asin iba pang ahensya kang gobyerno. Ano po, sabi ko nga ni saro yan sa mga pag-urulay-ulayan ta nata ta kinakaipuhan ang mga ahensya ang mga iba-ibang ahensya mag-monitor ka mga presyo
iyo po ini ang kasimbagan kasi igwa po kitang inaapod na Price Act. Ano po? So siguro Sir Ralph, bago kita magpuon or punan ta ining pag-ulay-ulay tang ini, manungod duman sa kung ano talaga ining Price Act na ini or ano pa ba, ano ang mga siguro sunod-sunod doon muna, ano idiretso mo na or ano pa itong mga ibang ahensya na nag-i-implementar ka ining batas na ini. Please go ahead po, Sir Ralph. So, maray na aga po giraray. Ining Price Act or ang RA 7581 is an act providing protection to consumers by stabilizing the price of basic necessities and prime commodities and by prescribing measures against undue price increases during emergency situation and like occasions. So basically, ang gustong sabihin po kayo ni, ining batas na ini naglalayo na ma-maintain ang adequate supply kan basic necessities and prime commodities. Ano, bako lang ma-maintain but at a reasonable price at all times. Mm-hmm. Ano po? Mm-hmm. So, as well as sabi nga ni po ang slogan mi sa DTI, enabling business, empowering consumers. Mm-hmm. Sabi man digday, without denying the legitimate business a fair return on investment. Mm-hmm. So, kung mahihiling po nindo, i-maintain ta adequate supply, igwang sapat na supply kan basic necessities and prime commodities at a reasonable price at all times. Reasonable meaning makatwiran, not to the point naman na sobrang baba na malulugi na ang satuyang mga negosyante. Ano, para ma-maintain po sa flow kan satuyang negosyo pagdating sa basic necessities and prime commodities. As well as layunin din ng batas na ito na protektahan ang mga consumer against duman sa pigaapod ng illegal acts of price manipulation. Yaon po sa hoarding, so profiteering and cartel. Ano Okay, po? oo. Okay. So ano iyan na-mention na ni Sir Ralph ano kung ano ito talagang Price Act. Pero sabi ko nga kanina, iyo ini ang pinaka rason kung natata ang si DTI, si iba pang ahensya nagmo-monitor ka mga presyo dahil po digdi sa batas na ini. So ngunyan, para maaraman po kan sa tuyang mga paradangog kung sisay pa ito or ano-ano pa itong mga ibang ahensya na nag-i-implementar ka ining batas na ini. Kasi sabi ko nga, bago-bago bako sana si DTI. So, Sir Ralph, pwede tabing i-explain ta or ipaabot ta sa satuyang mga paraan tabay kung ano pa itong mga iba-ibang ahensya na nag-i-implementar man ka ining Price Act. Opo. So, sa ilalim po ng Price Act, igwa po kitang pigaapod ng mga implementing agencies. So, yaon po dyan si Department of Agriculture, which is pertaining duman sa mga agricultural crops, fish and other marine products, fresh meat, fresh poultry and dairy products, fertilizers and other farm inputs. So, yan po ang under sa jurisdiction ng Department of Agriculture. So, igwa man po kitang under sa mga drugs, yaon po, drugs as in medicine, ang gustong sabihin. Ano po? So, yaon po dyan ang Department of Health. Ano po? So, sainda po yan na jurisdiction. So, igwa man po kitang sa DENR o sa Department of Environment and Natural Resources, pertaining naman po duman sa mga wood and other forest products. Ano po? DNR. Opo, DNR. And other than that, those that are included po sa basic necessity and prime commodities, nasa DTI na po ito. So mga bread, potable water, processed milk, salt, canned fish, noodles, candles, etc. Ano po? But during the nung 2013, nagkaigwang amendment ining Price Act. Ano, may idinagdag na implementing agency. Okay. Or may dinagdag sa National Price Coordinating Council, which is the Department of Energy. Okay. At the same time, dinagdagan po ang basic necessities, idinagdag ang household liquefied petroleum gas and kerosene. Na idagdag na siya sa listakan basic necessities. Ano po? So, yan po sa mga implementing agencies. So, we have the Department of Agriculture, Department of Health,
Department of Environment and Natural Resources, DTI, and naidagdag po so DOE. Ano po? So yun po, So, na-mention ni Sir Ralph kung ano pa itong mga ibang ahensya na nag-implement kaining Price Act buda sa mga produkto man na under their jurisdiction. So, yun, klarado ito na bako sana si DTI ang implementing agency kaining batas na ini. Ngunyan, pag abot duman sa mga pigsasabi tabagang basic and prime commodities, Sir Ralph, kita sa DTI, igwa kitang mga nakalista sana talaga. Ayon sa batas, iyo sana ini ang mga produktong ini na sa tuyang imo-monitor or under the Price Act, iyo ini mga basic and prime commodities. So siguro, Sir Ralph, pwede taman ini saruon. So basic necessities baga, aram ko, pero sana ini 12 garo iyan, nagka 12 garo iyan o 10. O sige daw tabi, Sir Ralph. Sige po, saro-saroon ta po per agency. Opo, ma'am, opo, para sige mas po, klaro. opo. So inuton ta po sa DTI. Pagdating po sa basic necessities muna tayo Meron po tayo yung bread, canned fish, and other marine products, potable water in bottles and containers, processed milk, locally manufactured instant noodles, coffee, salt, laundry soap and detergents, and candles. Yan po ang pagdating sa basic necessities. Under po? DTI. Under DTI. Opo. Pag-abot naman po sa DA, sa Department of Agriculture, igwa po kitang rice, corn, root crops, fresh and dried and other marine products, fresh pork, beef and poultry meat. So mostly fresh fresh eggs, fresh milk, fresh vegetables and fruits, sugar, so ang sukar po sa DA siya. Cooking oil. So under basic necessities po siya. Sabi mo kanina, Sir Ralph, mostly mga fresh produce Yes, ang ma'am. under the Department of Agriculture. Opo. Kaya pag minsan baga kang inot, nagka-issue so sibuyas, so iba pa, so asukar, bako yan under DTI. Opo. Oo. Opo. But since ang sa National Price opo. Coordinating Council chairman ang DTI, DTI, oo. so nagtatabang po kami sa pag-monitor kan mga produktong yan para magamit po sa data kung ano man pong solusyon ang pwedeng may provide kan implementing agency na yan. Opo, Ano po? oo. Okay, so yan DA. Opo, DA. Oo. So sunod po is DNR. Sa DNR, under basic necessities, duwa man lang po ini, firewood and charcoal. Okay, So, DNR. opo, DNR po Firewood yan. and charcoal. Opo. Okay. Sa DOH, drugs classified as essential by the Department of Health. Dakulon kaya ini. Opo, So, sige, oo. hundreds ang ano kaya ini. Naka-enumerate. Opo. And lastly sa DOA, household liquefied petroleum gas or household LPG and kerosene. Okay. So yan po so under sa basic necessities. So yan. Yung Pag-abot po, naman po sa very clear so mga basic necessities na talagang dahil kitang magiginibo ka iyan talaga so nakalista sana sa batas. Talagang naka-specify so mga basic necessities per agency. Yes, ma'am. Pag-abot naman sa prime commodities. Sige po. Pag-abot po sa prime commodities, saro-saron tagiraray, mapuon po kita sa DTI sa mo. So igwa kitang flour, processed or canned pork, beef and poultry meat, toilet soap, paper, school supplies, cement sa mga construction materials, cement, clinker, GI sheets, hollow blocks, construction nails, batteries, electrical supplies, light bulbs, steel wire, and so mga condiments na vinegar, toyo, and patis. Ano po? Under DTI. DTI. Po. Prime commodities under DTI. Sa DA naman po, for prime commodities, we have dried pork, beef and poultry meat,
fresh dairy products not falling under basic necessities. So mga other Opo. dairy products na bako kasabay duman sa basic na na-identify kasubago under DA. Onions, garlic, fertilizer, pesticides and herbicides, poultry, livestock and fishery feeds, and veterinary products. So under po yan sa DA. So next po sa DENR, igwa po kitang nipa shingles, sawali, plywood, and plyboard. Ano po? So sa DOH, igwa po kitang all drugs not classified as essential drug by the Department of Health. So any other drug not classified as essential. Ano po? So yan po ang Mga prime commodities per jurisdiction Okay. kan implementing agencies. Opo, oo. Okay. So ayan po gusto talang ining i-reiterate no, ulit-uliton ta ining mga jurisdiction kang bawat agency pag-abot tigdi sa Price Act kasi minsan pirmi nalilibong ang satuyang mga consumer, ang satuyang public kung sisay talaga ang may jurisdiction digdi sa mga commodities na ini. Lalong-lalo na pag-abot baga sa mga marine and fresh products, fresh produce, bako talaga ini under DTI's jurisdiction. So ngunyan, nata naman, siguro kaipuhan ta din i-explikar kung nata ta si DTI nag-monitor kang mga presyo kada semana. Kasi regular ining gigibok ang DTI ang monitoring ka mga prices. Itong mga na-mention na mga produkto, iyo po ito ang pigmo-monitor kang DTI. So, siguro nata mahapot ang satuyang mga paradangog, nata ta kaipuhan i-monitor ini suro semana. So, ano ba ang importansya kang pag-monitor ka ini suro semana kan DTI? Ano ang gamit ka ning data na sa indang nakakalap sa bawat pag-monitor ninda? Sige daw tabi Sir Ralph, please go ahead po. So, pertaining po sa pag-monitor, inot po gusto mo magpasalamat sa mga establishment na nag-accommodate po sa MOYA sa pag-monitor. So, ini pong mga pigmo-monitor pigagamit po ini during pigaapod ng price control. Opo. Ano po, igwa kita duwang klaseng price control, the automatic price control and the mandated price ceiling. Ano po ining automatic price control? Ini po, from the word itself, automatic. So, given na siya. May mga events po na kung saan automatic ang mga presyo sa sarong lugar, so igwa kitang pigaapod na price freeze, na freeze siya at their latest prevailing price. Opo. Ano ining mga event na ini kung saan kumbaga nag-activate ining automatic price control? Ini po sa mga event saro-saroon ko. That area is proclaimed or declared a disaster area or under a state of calamity. Okay. So very common po ini sa tuwi, lalo na sa Bicol, typhoon prone area. So pigmo-monitor mi po weekly kapag nagkaigwang bagyo o any natural calamities. Upon declaration kan state of calamity, automatic po the price will be frozen at the latest prevailing price. So kung na-monitor mi siya last week ay nagkabagyo niya, nag-declare ki state of calamity, ang last monitoring mi is last week, automatic kung ano ang presyo duman, mapi-freeze po siya duman. So for the period of not more than 60 days. Okay. Or unless sooner lifted by the President. Ano po? So ano ini mga other events kung saan nagkakaigwa kitang automatic price control. So the area is declared under an emergency. So pwedeng health emergency or whatever emergency. It can be man-made by natural disaster, etc. Another is that the privilege of writ of habeas corpus is suspended in that area. So during rebellion, nagkakaroon ng suspension of the writ of habeas corpus. That area is placed under martial law. So yan.
The area is declared to be in state of rebellion. So, as mentioned a while ago, a state of war is declared in the area. Kung mapansin niyo yung sa Marawi. So, yun, na-declare sila na under state of war. So, automatic po, nagkakaigwang lumanki price control. Ano po? So, ano naman po inintigaapod ta na another type of price control, which is the mandated price ceiling. Opo. Ano po? So, sabi ni the President, upon the recommendation of the implementing agency or the Price Coordinating Council, may impose a price ceiling on any basic necessity or prime commodity if any of the following conditions so warrants. So, may certain condition man giraray kung saan ining mandated price ceiling ay ini-implement. Ano po? So, by the way, pag sinabing prevailing price, yan po so most common price or occurring many times, most number of times during our monitoring. That's why regular ang aming monitoring. Pag sinabi naman na price ceiling, from the word itself, ceiling, yan, hindi, kapag nag-declare ng price ceiling, hindi pwedeng lumampas dyan yung presyo ng kung ano man na product na yun na under the price ceiling. Kung maramdaman nyo po last year, nagkaigwa kita mandated price ceiling sa bagas. Ano? So, under EO 39, so regular milled rice 41 ang per kilo, and so well milled 45. So for a certain period, and sabi nga din until lifted by the President, so may certain period lang siya na araw kayo to sa presyo kan dahil pwedeng maglampas duman so presyo kan particular na product na ito. Oo. So, ito ang example kang price ceiling. Oo. So, ano naman sa mga event kung saan na piga-implement po yung price ceiling? Number one is the impendency, existence, or effects of a calamity. So, for example, nagkaigwang bagyo. Siyempre, upon may bagyo, ma-declare ki state of calamity, automatic magkakaigwang price freeze. But during the price freeze, nahiling kan LPCC or the Local Price Coordinating Council na prevailing price garo halangkaw. Ano? So pwede sindang mag-recommend na mag-set ki price ceiling. Ano? Igwa man po yan rules kung paano pag-compute ka yan. Ano? So another is the threat, existence, or effect of an emergency. So number 3, the prevalence or widespread acts of illegal price manipulation. So, pag garo nahiling kan LPCC or ng government na garo igwang nag-hoarding, igwang nagkakartel kan sarong produkto, so pwede sindang mag-implement kaining mandated price ceiling. Ano po? The impendency, existence, or effects of any event that causes artificial and unreasonable increase in price of basic necessities and prime commodities. So, artificial, kumbaga, pinlano, na paglangkaw kang sarong barakalon. Whenever the prevailing price of any basic necessity or prime commodity has risen to unreasonable level. So, yun yung pigsabi ko kasubago. Na pwede, kapag nahiling kan, upon recommendation kan, LPCC, Local Price Coordinating Council, pwedeng magkaigwaki mandated price ceiling even though igwa na kitang prevailing price. Ano po? So, yan na duwang types of price control para dahil malibong ang satuyang mga paradangog. I-summarize taan. Inot, ang automatic price ceiling, ang pag-implement ninda is price freeze. Pag sinabing price freeze, kung ano so latest monitored prevailing price, yan ang mapofrozen na presyo. Ang mandated price ceiling naman ay price ceiling. So ibig sabihin bawal ka duman maglampas hanggang duman lang. So another is ang automatic price control is from the word itself automatic. Dahil na kay puhan kung ano pang approval, etc. Upon declaration
of state of calamity, for example, automatic yan price freeze. Mhm. From the date of that implementation, then 60 days or unless sooner lifted by the president. But there is an exception pala pagdating dito sa automatic price freeze, hindi lahat 60 days maliban sa products po na under sa DOE. Mhm. So household LPG and kerosene up to not more than 15 days lang. 15 days. Pakatapos kung ma-issue giraray ki price freeze kung anong presyo man ito, depende na po kasi considering na ang very ang volatile ang presyo pag-abot sa araw kayan sa energy. So in consideration 15 days lang ang sainda. But others 60 days. At saka siguro Sir Ralph, sa kaipuhan taman i-clear sa satuyang mga paradangog na ang pag-declare baga kay state of calamity, duman pwede man sa kung sain sa ng local yes, local Opo. area like kung sa Albay, Opo. pwede man mag-declare ang local chief executive. Yes, Tama? ma'am. Opo. Oo. So yun. So pwede siyang local, pwedeng national. Oo. As the need arises. Po? Kasi kang last Sir Ralph, kang last week gari ito or 2 weeks ago, so nangyari bagang baha Opo. na dinulot ni Karina. Yes, ma'am, So sa may Manila. nagkapirang regions gari ito na nag-declare key state of calamity. Opo. So NCR, Region 4A, as in Region 4B gayon. So yun. So sindalang. Opo, sindalang. Opo. So mga presyo duman sa areas na ito, Opo. ito lang po, duman lang frozen. Yes, Opo, ma'am. oo. Opo. So Yun po. So yan, igwa pa Sir Ralph, manungod sa mandated price ceiling buda sa automatic price control. Opo. So again sa sa automatic price control, sa mandated price ceiling with recommendation of the implementing agency or National Price Coordinating Council or LPCC for approval by the President. Okay. So hindi siya automatic. Opo. Po? Sinda ang nagde-determine kang price ceiling or igwa bagang computation po? Opo, yes ma'am. So ang mga implementing agency and LPCC pwede kaya sinda maghagad ki production production and inventory levels bawat opo status. So pwede sinda kay may power sinda na maghagad ka yan to serve as basis for anuman pong action na iti-take ninda for them to implement the price act. Ceiling. Itong tinatawag nating price ceiling. Lastly, ang automatic price control, ang covered lang po kayan basic necessities. So day niya covered ang prime commodities. While the mandated price ceiling, pwedeng basic necessities, pwedeng prime commodities. So that is why kung mamalisyaanin daw after magbagyo kaming sa DTI nag-iikot tulos kami, nagdi-distribute kami kay itong prevailing price freeze. Para Basic necessities lang po yan. May basis sinda. Opo. So yan po ang samuyang Tigagibo during state of calamity. Oo. Pero naramdaman ko nga ni Sir Ralph, if I may add, ito bagang nangyaring kang gari 2006, so riming, inda kong yaong ka na ka ito sa DTI. Pero high school po sana. So 2006 gari ito, so bagyong riming, sumakusugon. Opo. Oo. So 'di ba syempre nag-declare ki state of calamity. Pag nag-declare ki state of calamity, sabi tabaga automatic price control. Pero only duman sa mga basic Yes, ma'am. necessities. Pero it does not give the permission for those selling itong mga prime commodities na maglangkaw lang, pwede sinda maglangkaw. Halimbawa, kang ito nga ni after baga ka ito, grabe sa mga na-damage na mga harong, na mga buildings pa. So, kaipuhan talaga sa mga construction materials, dakulon. So, igwang mga nagkapira ng mga establishments na nag-take advantage man. Siyempre, dahil taman bagayan mahali, na talagang nag-take advantage sinda. So, maski supako, di ba? Supako, bako man siya basic. Opo. So, kaipuhan, talagang sa DTI patupad sinda ka ito bagang pigbabasihan ta para matawan ta ki charge sa sarong establishment for them to ito bagang so naglampas na ba ang tama ako Sir Ralph
pag naglampas ka na sa 10%, Opo. oo, duman sa monitored tang price, pwede nang mo-consider na As profiteering. Oo, so yun. So Ano po? dahil na nakasuhan ka ito Opo. na profiteering dahil duman. So maski ba ko siya basic, kung nahiling kang DTI or kang implementing agency na nag-approbitchar, sinda, kang itong dakulo na demand, kang pako, so mga yero, so yun, case to case nga pero may basis nga ni dahil duman sa 10%. Oo. Opo, yes po. So tama po itong pig-discuss po ni Miss Bem na ibig sabihin na ang covered sa nakan automatic price control is the basic necessity. Pwede ito nang gibuho ng kabus duman sa prime commodities. Dahil po, there are other rules na Opo. nagko-cover po para duman sa mga arog kaya na activities. Mhm. Ano po? So, agenta po ito. Iyo. So, yun na, maduma na nga ni kita sa ito bagang talagang kaipuhan ipatupad ining batas na ini dahil syempre iniiwasan ta itong mga violations na pwedeng makommit kang sa tuyang mga establishment. Saro na ito po. Opo. Tapos ining sa tuyang sunod na itutukar ining mga illegal acts of price manipulation. Duma Opo. na ito ma-fall. So ano ini Sir Ralph na mga illegal acts of price manipulation? Igwa ining mga nagkapira, no? Sige, please go ahead Sir Ralph. So, under the Price Act, igwa po kitang tulo. So, profiteering, hoarding, and cartel. Ano po? Ano ining pigsasabi na profiteering? So, sabi po digdi, the sale or offering for sale of any basic necessities and prime commodities at a price grossly in excess of its true worth. So, sobra-sobra sobra sa value niya, no? A price shall be deemed grossly in excess if its true worth thereof has been raised by more than 10% in the immediately preceding month. So, last month pa lang ang presyo kan bagas mo 60 pa sana. Ano? So, alangkawon so dinagdag more than 10%. Bako man makatarungan. Opo, yan. Sige. So, presyo kan kung anong produkto nyo, ang pigpapabakal, basta 10% subject na po siya for, more than 10% subject na po siya for profiteering. Sabi ni Dave, there shall be a prima facie evidence of profiteering whenever a BNPC has been sold. So, ito po sa mga pigsasabing prima facie evidence para masabit ang igwang profiteering. Inot has no price tag. So that's why lagi po kami Importante, nagsasabi na yan. magkaag po kita ki price tag. Ano po? So importante po yan na igwa kitang price tag. Pangduwa is misinterpreted as to its weight or measurement. So may pandaraya duman sa weight and measurement. Is adulterated or diluted. So considered man siya saro siya sa mga prima facie evidence. Kumbaga pipabakal mo so sarong product na hinaluan mo palan ki tubig or what para kumbaga lumangkaw so kita mo. So saro po yan sa mga prima facie evidence. Pigte-test po yan. Pigte-test po siya. So, during pandemic, actually, ang DTI with the help of other agencies, pig-test sa mga pipabakal na mga alcohol. And nagruluwas naman sa result, kan test, nababawon sa mga alcohol. Iba bagayan lang mga 70%, etc. etc. Nagluwas sa iba na hawara babaon sana. Ang iba nga nila, parang lambanog pa so alcohol dahil kung araw parang kan lambanog sabi ninda. So pig test po siya kunya nagluwas na hababaon sa alcohol content. So nakasuhan po ito. So mga arog po kaya na case. Okay. So lastly sabi ni whenever a person raises the price of the said commodity which he sells offers for sale to the general public by more than 10% of its price in the immediate preceding month. Po? So,
grounds na po yan for profiteering. So, sunod po is supigaapod tang hoarding. Opo. So, ang hoarding is the undue accumulation of any basic commodity beyond the normal inventory level. So, takulo na, no? Piga accumulate mo siya. Or the unreasonable limitation or refusal to dispose of. Kumbaga, igwa ng pangangaipo. So, mga, for example, nagkaigwang sample lang po ina sa sibuyas. Dakulon so demand sa sibuyas. Dakulong kang stock na sibuyas pero dahil ka nagpapa luwas. Bakal. Oo. So saro po yan sa mga grounds for hoarding. Refusal to dispose of, sell or distribute the stock to the general public or the unjustified taking out of any BNPC from the channels of reproduction, trade, commerce, and industry. So unjustified, kumbaga so reason mo bako justified na kumbaga so channels of distribution na disrupt kuha ka dumang kidakulang portion in which abo mong bakal, abo mong i-dispose. So sa law of supply and demand baga pag dakulang demand, mas mahal ang presyo. Scarcity is value. So siguro artificially yung mga nag-hoard, yan ang intention ninda. To increase the price, tsaka ninda i-dispose. So ini sa mga pigaapod tang prima facie evidence of hoarding. When a person has stocks of any basic necessity or prime commodity 50% higher than his usual inventory. So 50% higher siya and unreasonably limits, refuses or fails to sell the same to the public at the time of discovery of the stock. So more than 50% siya and there is a demand na, sa public na bakalon ito pero piglilimitahan mo. So yan po. So prima facie evidence for hoarding. Okay. Bako lang siya so dakol sa inventory mo. Siyempre baka season ngayon, siyempre dadagdag ng more, maybe less than or more than 50%. Igwa kang pigaapod na unreasonable limits or refuse to fail or to dispose of that product even though the general public demands that product. So yan po ang illegal acts of price manipulation. Napigaapod sa mga hoarding. Opo, saro sa mga Opo. Other than hoarding, Sir Ralph, ano pa iyan ang mga ibang pwedeng ma-consider as illegal acts of price manipulation? Igwa po kitang sulas ta po pigaapod na cartel. Ano naman iyan So, na cartel? Ang cartel is any combination or agreement between two or more persons engaged in the production, manufacture, processing, storage, supply, distribution, marketing, sales, or disposition of any basic necessity in prime commodities designed to artificially and unreasonably increase or manipulate its prices. Garo, arog yung kayo ni Garo, so nag-ulay ka mo. For example, sa sarong lugar. May sarong collusion. Yan, barong may kuntsaba, Sa sarong munisipyo. Gabos ka mo nag-urulay na ang presyo kan semento, ralang kawanta. Kung ang presyo kan semento, for example, 270. O ining particular na brand ini, ipabakal taki 320. Gabos kita dapat 320 ang pabakal ta. So, yan po, bawal po yan. Pigaapod po yan na cartel. So, these are the following prima facie evidence po sa cartel. When two or more person or businesses enterprise competing, so supposedly competing sinda, for the same market and dealing in the same basic necessity or prime commodities, so pareha sa produkto ninda, may competition dapat sinda. Perform uniform or complementary acts among themselves which tend to bring about artificial unreasonable increases in the price on their competing products, thereby lessening competition among themselves. So nag-urulay so magkakompetensya. So yan po so pigaapod tang cartel. Parang nag-organize sinda na to increase the price of that particular product more than its worth
kasi nag-urulay ka mo, imbis na mag-compete sa actual ka itong presyo, nag-urulay ka mo, napalangkawon. So, Ano? iyan, mga pinagbabawal iyan, Yes, Sir ma'am. Ralph. Pinagbabawal iyan ayon sa batas. Ito po ang inaapod ng mga illegal acts of price manipulation, hoarding, cartel, bawal po iyan. Opo. Oo, sige. Okay. So, pag-abot naman duman, Sir Ralph, pero bago kita magpadagos palan, para sa kaaraman po kan sa tuyang mga paraan tabay, pwede po kamo magpahayag kang sa indong mga queries or kahaputan, especially po manungod digdi sa tuyang pinag-oorolayan ngunyan ini pong tungkol sa Price Act. Ang pwede po kamo mag-text sa 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Pwede man po kamo mag-message po sa Facebook page kang DZGB. Yaon po digdi sa naka-live po ang DCGB News Online, ang usapang consumer at negosyo. So, pwede man po kamo mag-type kan sa indong mga kahapotan or sa samuya pong DTI page, DTI Region 5 Bicol Facebook page po. Yaon man po duman naka-share po ining programang usapang consumer at negosyo. Okay? So, please don't hesitate to ask questions, lalong-lalo na po importante po ining topic tangon yan sa satuyang mga konsumidor. Ano po? So siguro Sir Ralph, na-mention mo kaya kasuba gusto price tag, kung ano ang importance kang price tag, kasi minsan nga ni ako as a consumer, pag nagpaduman ako sa mga establishments, pirmi ko pigsisitaman na sabi ko, ma'am, wala ining price tag, arog-arog kay ini. So siguro Sir Ralph explicar ta talaga kung ano ang importansya kang price tag. Nata ang gabos na mga produkto kaipuhan may price tag na nakalakip or nakatakod. Kung bako man sa mismong product, pwede man baga sa shelves, shelf price tagging, pwede man, or kung ano pa man na allowed. Siguro pwede taman reiterate. So, yan po na price tag is very important. Inot na inot dahil bawal lang daw yung price tag. Base sa batas. Opo, base sa batas sa Consumer Act, Article 81. Price tag. So, pangduwa, importante po na igwa kitang price tag para sa tuyang mga customer, kasi nakalaag dyan sa batas, sabi dyan na without discrimination. Baad kaya kung dai kitang price tag, ang presyo mo duman sa saro iba. Oo. Magayon nga ang balo. sulog ko yan. Lang kawang kung presyo ka ini. Duman naman sa medyo okay lang, okay man lang ang presyo. Siya ang nagkukoski pagibuki mga activities Tama, na not allowed by the law. Kasi dapat ang price tag, ang presyo kan sarong bakalon, dapat saro sana. Lang. Dahil pwedeng more than one, pwede po kamukayan makasuhan kan DTI. So, i-remind ko po kamo na ang elements, so pigapod ng elements of the price tag, dapat po present po yan. Inot na element is the name of the product. Dahil pwede na, aram mo kaya na nakalaag na siya dyan sa kung mga batag, mga kalamansi, kamatis, etc. Okay lang na warang pangaran kang produkto. Dapat igwa mang giraray na pangaran kang product duman sa price tag. Sunod, siyempre, yaunso presyo. So, nakalaag duman sa presyo up to the centavo. So, day pwedeng ang kilo 45. 45 dapat igwaman siyang peso sign. So kung peso yan, so kagantang peso sign up to the centavo. And another, dapat present sa price tag is the unit. Ano ba yan? Per kilogram ba yan? Per piece ba yan? So dapat nakalaag yan duman sa price tag. Yan ang perming nalilingawan kan sa tuyang mga negosyante.
dapat kumpleto. Kumpleto. Opo. Kung iyan so price tag duman sa mga sa mga halimbawa sa shelves, no. Yes, opo. Pero kung individual, halimbawa ngaya ini cellphone 20,000 nakatakot diyan so price kung yaon na sa ini individual price tag. Tagging. Oo, Opo. price so, tagging. yan sa mga iba-iba tang may Opo, igwang oo. shelf tagging, individual price tagging. Pwede Opo. man baga consider naman sa Ralph itong sumay mga scanner. Opo. Oo. Pero dapat igwa itong kulatilya. Dapat Igwang price verification. price verification Opo, na igwa. dapat per siya halimbawa yaon sa ground floor igwang saro. Yes, Oo, ma'am. sa So, mga kada area. Opo, requirement po siya. Nganing dai naman madipisilan so mga customer buda so seller mismo baga Sir Ralph na iling ko man ang advantage kang price tag sa establishment buda sa consumer. Yes po. So establishment, so mga ang apod kaayan dyan, so mga sales lady or so mga dicer, dai na madidisturbo, tamahapot ka ba manggura ini, di ba? So, Namalis yan ninyo, ang mga stores na kumpleto ang price tag, very professional ang transaction nila. Mahiling kang presyo, kung gusto, kukwaon, itatao duman sa cashier, babayadan. Warang dakol na negotiation, Yeah, tawad, oo. etc. So, nabibuild pati duman, so trust and confidence kan parabakal duman sa store na ito. Opo, Kasi transparent ang presyo. Saro pa yan sa mga importance of price tag. Kami naman po ng mga enforcer, pag may price tag, okay na yan sa mo. Oo. Pag wala ka mo price tag, yan da. Makakasuhan mi ka mo. So, kaya dapat igwa permi kitang price price tag. tag. Oo. Remember, kasubago sa profiteering, number 1 siya sa prima facie Yes, evidence. oo. Paano Pagdaing maaraman price na tama ang presyo niya? Kung dahil siya naglaag ki price tag, maduda ka na. Iyo. Ba, dalang ka ang presyo kayo, Correct. dahil naglalaag ki price tag. So, magayon po talaga, advise me, and sabi din kang batas, dapat igwa kitang price tag in all of our products. Opo. Daing po? pigpapalain sa Opo, Ralph. daing po. Gabos Pati pong- po pala service dapat Yes, igwaman. oo. Halimbawa sa beauty salon, so gabos na services na pig-offer, dapat iyan transparent Yes, sa mga ma'am. Opo. presyo Opo. na mga serbisyo na pig-offer. O may nag-text digdi sa Ralph. Igwa po talaga kidaing mga price tag diyan. May pig-mention siyang tindahan. Iyo sir minasa na sa tindahan, ipa-monitor mi giraray, ipa-review sa mga display digdi sa tindahan na pig-mention mo para po ma-confirm ta. Iyo po, padagos man po na nag-iikot an sa to yung mga monitoring teams sa bawat probinsya, igwa po kita kaiyan para mag-check kaining mga batas na pig-implementar ta kung talagang nagko-comply ang sa tuyang mga establishments. Okay. So, igwa pa ako sa Ralph na gustong ihapot sa imo na gusto ko man maaraman din kang sa tuyang mga paradangog ang kasimbagan. Halimbawa, sa sarong produkto, minsan may nangyayari or pirmi iyan nangyayari, maski sa kuya, pirmi ko na experience na pag-abot sa duman sa produkto, halimbawa, naka-display, may price tag, arog ka iniya sa presyo, ngaya 50 pesos. Tapos pag-abot duman sa counter, iba na ang presyo. Ngaya, 50.75 arog kaan. So, ano ang gigibuhon ni buyer or ni consumer pag arog kaya ng mga cases na magkaiba so presyo duman sa produkto, pag-abot sa counter or sa cashier, iba naman sa presyo. Ano po ang gigibuhon ni consumer or ni buyer? So, inot na inot po ang more than one price tag sa sarong product is bawal. So, i-report nyo po sa muya kung igwa pong arog kaya na kamong na-experience. And pangduwa po, according sa batas, ang ma-prevail is the lower price. Oo. So, very clear. Kung lower so sa shelf, iyo ang ma-prevail. Kung lower so nasa POS, sa point of sale, iyo ang ma-prevail. Plus, pwede pa kamong mag-complain sa muya para matawan mi ki action. Opo. So bawal po kasi yan. Oo. Okay. So yun po, bawal po ang duwang presyo kan sarong produkto. Dapat po saro lang talaga ang presyo. So in cases na arog ka ito, kung may mga ma-encounter ka mo arog ka itong cases, you have to demand na dapat Yes, ang babayadan nindo so presyo na mas hababa.
Iyo po, ano tama, Sir Ralph? Tama po. Or kang halimbawa, dahil siya magtugot, ay di ngaya naliwat. Dahil lang ngaya naliwat sa price tag. Dapat nga arog na talaga kayo ni ang presyo. Dahil po kamo magtugot. Yes po. Magreklamo, pwede man magreklamo, pero diyan pa sana gusto tang i-educate na ang sa tuyang mga parabakal, paradangog na dahil sinda magtugot na ang pababayadan sa inda sumasalangkaw ta kesyo ngaya dai pa ngaya na edit or dai pa na balyuhan. Ay po, ano po? Opo. Okay. So yun, yun ang mga mga basic baga po na dapat maaraman kan sa tuyang mga konsumidor. Tanganing dai na mabiktima sinda kaining mga arog kaining mga instances. Tangani man na syempre dai naman makaabot sa DTI Sir Ralph. Yes po. Sinda mismo aram na ninda kung ano ang dapat nagibuhon. Oo. Okay. So siguro na ang oras, Sir Ralph? 5 minutes, 11:53 Almost. sa kuya. Okay, 11:55. So okay. So yun po. Kung may mga kahaputan pa, pwede pa po kamo maghabol. Ang samuya pong text line is 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Okay. So, siguro, Sir Ralph, igwa pa kaya kitang saro pang sa satuyang topic ngunyan, itong Price Coordinating Council. Ano po? Opo. Siguro pahapyawan ta na lang baka next time alaog tagirara ining Price Coordinating Council. Ano ini, Sir Ralph, na Price Coordinating Council? Ano ang trabaho ka ini? Ano ang mga jurisdiction, responsibilidad ka ini po? Please go ahead. So ang Price Coordinating Council, igwa po kitang National Price Coordinating Council and the Local Price Coordinating Council. Sa national po, ang mga members po kaayan, syempre po ang DTI as chair, yaon man po sa mga implementing agency na na-mention ko kasubago, as well as mga representative from different sectors. Dahil ko na po saro-saro na, no. So, yan po ang nasa national structure kan Price Coordinating Council. Ano po ang tiga-gibo kayo ni na council is to recommend pag igwang nahiling so local price coordinating council na garo ining product na ini sa iling kay puantang gibuhang ki mandated price ceiling. Po. Ano po, ining area na ini kumbaga ang igwa man po kitang national kasubago, igwa kitang local price coordinating council which is divided sa dua. Igwang provincial price coordinating council which is ang head niya, ang chair is the governor. Ano po, ang vice chair is the DTI provincial Officer. Opo. Then meron man po kitang city and municipality price coordinating council which is ang chair is the mayor. Opo. And DTI is the vice chair. Ano po, so ang members po kayan the same duman sa members sa national yaon sa mga implementing agency and sa mga sectors on the local level. Ano po? So anong function ninda? Yaon sinda to recommend for example kasubago nasabi ta sa mandated price ceiling. They are the one kasi naandun sila sa field. They are the one to recommend what product or which product ang kaipuhan ki magibuhang ki action. Ano po? So other functions nila is to coordinate and rationalize the implementation and stabilize price and supply. Kumbaga sinda pinaka nasa ground para ma-stabilize ang price and supply. So they pwede silang most of the time the LPCC or the Local Price Coordinating Council nagko-convince sila to plan and implement activities to maintain the stability of price and supply of basic necessities and prime commodities. Ano po, other function ito na is to recommend to NPCC to the implementing agency SRPs. Ano po? So SRPs or price ceiling for certain basic and or prime commodities in the respective area. So pwede silang mag-recommend na i-add to sa list for SRP. Ito ang SRP nito. So they are the one to recommend. Another is to conduct in-depth analysis on causes of price fluctuation. So pag merong sudden
for example, biglang tumaas yung presyo ng baboy, karning baboy. So they can issue a show cause order doon sa mga association para i-present nila bakit ganito ang presyo ng baboy. Reasonable ba yan? Remember, ang purpose ang layunin ng Price Act at a reasonable price. So they would present, pwede tayong mag-issue ng show cause order for them to present that price, particular price is reasonable. So malaki pala ang role talaga ng Yes, LPCC, lalong-lalo na sa local, Yes, ma'am. sa tuya, sa regional, provincial buda sa municipal. Opo. So they're also responsible for monitoring, regular monitoring sa tuyang mga basic necessities and prime commodities. That's why mapansin ninyo, iba-ibang agency kami nagmo-monitor kami. Yung DA nagmo-monitor, yung LGU nagmo-monitor pa, yung NMIS nagmo-monitor, etc. So lahat kami nagmo-monitor ng mga products under our jurisdiction for us to implement the Price Act. That is to ensure supply at a reasonable price. So siguro para sa kaaraman kan sa tuyang mga para antabay Sir Ralph, siguro halimbawa igwasindang na encounter na may issue sinda o may concern sinda pag abot niya sa pamamakal ninda duman sa indang public market. So, pwede man na ipaabot na nindaan duman sa mismong local government unit or sa LPCC. Opo. Lalong-lalo na siguro Sir Ralph, siguro kaipuan taman i-mention giraray. Ito bagang minsan or most of the time, ang problema diyan sa saudan sa mga pisaran. So, pwede na ninda iyan ipaabot sa munisipyo, Opo. sa LGU kasi iyo man talaga ang may jurisdiction. Yes po. And kapag nag-convene ang LPCC, binobrought up naman nila yan. Yes. Then the council will make proposal and will decide on their next action po to address the problem. Ayan, okay, oo. So, iyan po, ang satuyang tema ngunya na aga sa satuyang programa, iyo po ining Price Act asin so iba pang mga related topics, digdi po, manungod sa batas na ini. So, na-discuss ta po ito, so mga iba-ibang agencies implementing the Price Act, asin so automatic price control, so mandated price ceiling, asin so mga illegal acts of price manipulation, buda na pahapyawan ta naman itong role and itong mga responsibilities kang local price coordinating council kasi yaong kita digdi sa local scene. Okay, so Sir Ralph, siguro data na ma-discuss pa so iba pang mga concerns or mga important issues about local price coordinating council sa mga masunod tang programa. Siguro kaipuan ta ining i-detalye so ngunyan Sir Ralph, bago kita magpaaram, siguro hagadan takana po kan sa imong mensahe sa satuyang mga paraantabay, lalong-lalo na syempre sa mga satuyang konsumidor na satuyang ina-address po kang tema tangon yan. So thank you very much po sa pagdangog kan sa muya pong session for today. So ang reminder ko lang sa mga consumer so pigasabit ang aning ang consumer na may aram, siya ang pinaka-protektadong consumer. So please always mag-attend or makinig kayo sa mga ganito po namin na mga session para po mabigyan namin kayo ng mga input sa mga dapat, hindi dapat patungkol po sa mga concern sa inyo, sa atin as consumers. So thank you very much again for listening. Ayan, okay. Salamat Sir Ralph, salamat sa paghiras kang sa imong kaaraman, manunungod po digdi sa tema sa Price Act. Sabi digdi nakakamiss ang programa ta kasi once a month na lang. Hayaan mo Sir, baka igwa kitang pundo sa masunod na taon, baka madagdagan. Okay, salamat po. Salamat sa mga nag-antabay sa Giraray. Iyo po ini ang satuyang programa Usapang Consumer at Negosyo. Kaiba ta po si Sir Ralph. Salamat Sir Ralph. Mabalik po kita sa masunod na bulan, first Friday kang bulan na September sa siring na oras alas 11 hanggang alas 12 po ninudto. Sa Giraray ini si Bem Romano Birango nagsasabing wais ang consumer na may alam. Salamat, maray na udto.
Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB.